Hola, yo soy Anas y yo soy Masi y hoy vamos a hacer slime. Si quieres ver cómo se hace este slime, sigue viendo este video. Materiales. Los materiales son un paño o algo para que no ensucies de donde estás haciendo, para que tu mamá no te rete. ¿Ya? Y intenta hacerlo en una mesa, no como nosotros. Disculpa. Ya. Ya. Necesitamos un pocillo. Este está sucio, pero bueno, porque ya habíamos hecho uno. Una cuchara o algo para revolver. Detergente. Este líquido. Este no tiene bórax. Pero Y nos servía para hacer slime, entonces... sí. Intenten de ocupar sin bórax. No sé si con bórax sirve, pero no estarían viendo este video. Quicks o lavalosa o lavatrastes. Y harina. De cualquier marca, cualquier tipo de harina que tengan en su casa. Lo que importa es la consistencia. Sí. Ya bueno. Ya habíamos hecho un slime gigante, pero Después vamos a gigante. mostrar la consistencia. Ya. Bueno, primero echamos la harina. Depende de la cantidad que ustedes quieran es lo que van a echar la harina. Ahora vamos a echar el quick y el detergente. Vamos a echar, depende de la cantidad que tengan de harina, es lo que vamos a echar de quick y detergente. Vamos a echar 3 si es que no alcanza. Cuidado con ponerle al... Quiero que eche más de 3, pues no importa. Tenemos más. Porque es así como que... Ya. Te pasaste un poquito. Bueno. Revolvemos. Van a quedar como grumitos aquí. Y va a quedar muy aguado. Va a quedar aguado. O sea, algunos le pueden quedar más aguado o más espeso. Depende de la cantidad de harina que le pongas, pero... algo así. Le vas echando más harina y se va haciendo la consistencia. Sí. Y ustedes pueden echar Colorante. pero nosotros no le vamos a echar porque queda verde. Y aparte aquí ya tenemos otro y no le echamos, así que... Y nos Mira, gusta ese color. Es sí. como verde Al principio, musgo, verde sí. moco, algo así. Sí. Ya. Que no acaba de decir el Rodolfo. Y está... Su hermano. ¡Tacha, una araña, una araña! Y ahora le vamos a echar más harina. Para que quede la consistencia. Sí. Intenten de no pasarse mucho ni tampoco echarle tan poco. Aunque hay que echarle de a poco, así. Pero yo creo que de la cantidad que yo le eché, debería echarle cantidad. En mi dedo te pasaste un poco. O No, mucho. no me pasé. No me pasé. Sí te pasaste. No, porque mira, después que... ¿Viste? Sí, a veces sobra harina. Sí, a veces. En el poto, obviamente, no en el sobre. Entendí en el foto. Bueno, censurado. Y bueno. Me está quedando, pero creo que le falta un poco más de harina. Sí, un poco más de harina. Porque está muy pringoso, como yo le digo. Pero es pegajoso. Bien. Le eché como casi mucha, pero no importa porque mejor así no se te pega tanto en las manos. Y le vas revolviendo así. Le vas haciendo así, lo pescas y le haces así. Con la harina, obviamente. Y intentas de sacar, o sea, no intentas, sino que sacas el que tiene la cuchara. Me gritaste en el oído. Pero si no estás al lado mío. Pero gritaste muy fuerte. Y estoy muy cerca de ti. Ahí yo acabo de botar jugo. Y la taza la golpeó con la puerta, aunque no se quebró. Gernay. Sí se vio. ¿En serio? Sí. Ah, verdad. Y ahí, vamos haciéndolo así. Y ahora vamos a pescarle, ya que tiene como alrededor harina, para que no se te pegue tanto. La vez pasada me llevó una tipa. Se cortó el video. Se cortó el video y me dice, ¿es Antonella? No tengo idea de quién es Antonella. Y yo como que, ¿qué?
Y me dijo, ¿está Antonella? Y yo no sé qué hice. Y no Quería sé decir que de nuevo y dijo, what? Le dije, ¿what? Y era así como ya viejita. Y yo como que, ¿what? Ah, y yo aguantándome la risa y dije, ¿qué? Y me cortó. Y se cortó el video. ¿Y ya está quedando? Y después la Maciel estaba en el baño. Y me dice, ¿qué te pasó? Lavándome las manos. Sí, lo mismo. Ya, po. Y yo como que no le podía decir porque tenía mucha risa. Y aquí, ahí ya quedó un poco de la masita. Ahora vamos a hacer más. Aunque no está con la misma consistencia de slime porque hay que amasarle y todo. Mira aquí, acá, graba. Aquí esta está más blandita. Toma. Espérate, todavía no. Esto lo dejo aquí. Ya no me está quedando tan pegajoso como las otras veces. Ah, que le acerco tanto. Ahí está, quedando. Aquí lo vamos a juntar. Un mensaje me acaba de llegar. Perdón. Ahí tenemos un montón, imagínense con este. Aquí. Está un poco pegajoso, pero bueno. Después se va a ir haciendo menos pegajoso. Y miren, acá tenemos el otro. Aunque no lo crean, sí cuesta grabar y ver lo que estás tomando al mismo tiempo. Aquí tengo la masa. Aquí obviamente está más durita porque... O sea, ¿por qué dije masa? Slime. Que parece una masa. Es que parece una masa, por la cámara parece masa. Aunque igual parece slime. Es slime. Aquí tengo mi benzo. Ay. Uy. Aunque O no moco sé- de gorila o Blandy Blue. Sí. Pero este no se desparrama igual como los otros, como por ejemplo con el Borax o cosas así, sino que este es como más durito, más espeso, porque, ¿cómo se llama? El nuestro está un poco más duro porque se nos quedó un rato secando porque no lo pusimos en el tarro. Y fuimos a, no me acuerdo que fuimos a comprar. Fuimos a comprar porque nuestra mamá, la mamá de la Maciel nos mandó. Tuvimos que ir y se nos quedó el slime afuera. Entonces se secó. Pero eso fue ayer o antes de ayer. Y ahora ya se está... Ayer, pues, si antes de ayer era sábado, domingo. Ah, verdad. Ayer. Aquí está. ¿O fue el viernes? Creo que fue el viernes. No, No fue. porque el viernes era chiquitito. Sí, el viernes era chiquitito Y lo teníamos que guardar en un vasito. En un vaso de esos donde dejamos el Quicks y el detergente. y lo tenemos. Oye, ¿Por qué lo sigo haciendo con este? Haciendo Ajá, esto. amasa este. Estoy puro ocupando memoria. Más bien haciendo video. Ocupando memoria del video. Quedó el slime. O sea, ¿Te cayó? baja de repente muy poco, pero bueno. Aquí le voy a echar más harina. ¡Uy! Ah, mi dedo, porque Ya se me está, da seco. la... Y bueno. Está pegajoso así, pero después te lavas las manos. ¿Ok? Ahora me la voy a ir a lavar. Bueno, no terminé de decir lo que estaba diciendo. Bueno, ya me lavé las manos. Pero cuando te lavas las manos, lo amasas, está menos pringoso, como yo le digo. Bueno, menos pegajoso, ¿ven? No se pega tanto. Bueno. Y aquí lo sigues amasando y ahí quedó. Estamos comenzando el canal entre las dos y mañana vamos a subir un room tour. Ram tour. Y otros días vamos a hacer slime. ¿Qué pasan? Gameplay, no. No, No. no. Aparte de que no tenemos un computador.
Acá, en la casa sí, pero acá en la pieza no. No podemos irnos para allá. En realidad sí podemos, pero no queremos. No, no eso, sino que tendríamos que descargar cosas y sería un deseo mucho. Un deseo mucho, que no sería mucho deseo. Bueno, y aquí está el slime. Y eso ha sido el video. Uy, casi se me cae el celular. Y... Disculpa por eso. Ya bueno. Eso ha sido el... ¿Me estoy grabando a mí? Sí. Ah, bueno. Bueno, eso ha sido el video. Bueno. Ah, está pringoso. Bueno, y eso ha sido el video de No hoy. entender mucho este. Eso ha sido el video de hoy. Si les ha gustado, denle like, suscríbanse, síganme en mis redes sociales y en la tele que tiene. No, no, yo no tengo. Oh, ya no tiene. Bueno, entonces, en las mías. Lo desinstalé. Entonces las mías y... Diles las tuyas porque en la descripción Sí. no están. pero los podemos escribir. Ah, bueno, sí. Bueno, en Musical.ly, Instagram, Facebook, Snapchat. Facebook. No, Facebook no. Facebook no, porque eso es más privado para mí. Bueno. Y eso. Adiós. Despídete. Ah, chao.